Kama lơ săng kinh nhà đa kama lai ơi. Au keo au khảu tó oi lơ, tón năm au khảu ta la oi ma, oi mơ cắp bình luận sư tòa, oi mơ cắp bình mạ vua ông, oi mơ cắp bình tuần vua vang ơi. Oi mơ cắp bình mạ tưng sang bình quân tưng bô, oi mơ cắp bình mạ sư ông bình quân sư phụ, oi mơ cắp bình mạ thầy cha bình quân thầy thơ, oi mơ cắp bình mạ con nam, oi mơ cắp bình quân con hiếu ơi. Oi mơ cắp bình mạ con hiếu sên lông, oi mơ cắp bình quân con nam sên tay, oi mơ cắp tướng mạ phụng cô, oi mơ cắp bình lô thiên trường ơi. Bình mạ nhà cha cùng oi con, bình lúc mọn oi theo, bình con nam oi leo, mạ a kéo lì lì, lơ săng kéo la ngay la ngay ơi. Mạ a kéo hàng bảy hàng la ba, lơ săng kéo hàng năm la hàng mơ ơi. Mạ a kéo hàng bảy pên tuông, lơ săng kéo hàng năm pên toi ơi. Tu say sau tu say hét đa tuông, tu luông sau tu luông hét toi, chính en oi mạ ác đa qua, cái đàn oi lơ săng bơ rồi. Chính en khăm qua khai chếp hương, cái đàn khăm qua mương bin chếp, chếp au săm hóm sếc, chếp au pét hóm sư, chếp au kỳ hóm sếc nhà vua hóm sư nhà vàng, chếp au kỳ hóm sếc tóc tay hóm sư tóc pháp, hóm sư săm cân pét lô hóm sếc pét cân tham. Si sư khảu nả sác, sác si nả khảu mạc la tha. Lô khiêu tóc sư pháp đảy mà, con năm tóc sư tha đảy óc ơi. Tóc au kỳ sư keo pay lau la, tóc au kỳ sư pháp lau lên, tóc au kỳ sư sên lau lên ơi. Lô khiêu mi sư sếc pên hương, con năm mi sư tha nhà vua lau bên chếp ơi. Chếp au nhăng đôi cổ kim ngân. Tim cà lăng, hét báng mi đôi nhảy cầu bảng đen, tim cà lăng cà lăng tê. Chếp au ơi, nhăng đôi cổ kim ngân, chếp au nhăng đôi bằng vàng bạc, chếp au cân xin bác và là bác xin cân, chếp au cổ kim ngân xin phán ơi. Vàng bạc bậc chi họ ngô giang kim ngân này bậc cha nông họ, vàng này mi vàng bạc xì pang, vàng này mi kim ngân xì lê. Sai mơ các quân quan lính sĩ, lòng tơ phủ chếp pang, quân quan lính sĩ, lòng ngày vàng chếp lê, chếp au nhăng câu phổ hương xã, chếp au nhăng câu phổ hương sinh. Chếp au nhăng câu xã lê ta linh, chếp au cậy hương sinh la lê ta. Chếp au năm tinh tí dài lơ vàng, chếp au năm xin tao la ra na vi. Chếp au nhăng song thân phải hát, chếp au nhăng song tí phải keo, chếp au nhăng song tiểu phải mơ. Chếp au nhăng păng phải câu yên păng pha câu mát, chếp au phết lầu luông, chếp au chum lầu đào, chếp au la pháo lầu an, chếp au cố khẩu san, chếp au bản cố góc ơi. Chếp au nhăng đôi cô kim ngân, chếp au nhăng đôi bấm la văn bạc, chếp au ngân xin tăng và la bạc xin cân, chếp au cô kim ngân xin phán ơi. Chếp au ơi, chính và kỳ sư bước lòng à khen, chếp au kỳ sư keo chùa đen la lòng đôi, chếp au kỳ hình tại thầy thân, chếp au kỳ hình nhân thầy hán. Đi hẳn về làm cho, xong rồi làm cho mẹ một cốc trà đá nhé. Con gái nhé. Lòng mưa này à ơi, chính và lô. Chếp au kỳ hình tại thầy thân, chếp au kỳ hình nhân là thầy la hàn, chếp au cốc khẩu ăn au vạn chê chay, chếp au nhăng tứ phục lên ta, chếp au nhăng tứ la đà lên nó. nhăng vong đeng vong đao, vong đao đu đơ vong đeng đu đảy, nhăng đu đảy mù va đu đơ mù bóc, mù bóc lộc sang mù va lộc hò, nhăng đơ đảy ba sing đu đơ ba đe, ba đe hò nông sang quan sing nông hò. Ching va ơi, chếp pau ơi, song tăm ăn lưng ngả si phong, hả hốc ăn lưng luông sia vàng, chếp pau kí nhà giống bà gian, chếp pau kí nhà ngang ba đi ơi. Chếp pau ơi, ching va, nhăng kho vàng kho bác bà sing, chếp pau nhăng kho kim kho ngân ba đi, kho vàng kho bạc tay khấn khải gỗ sao, kho kim kho ngân mưa năm tàu dài hán ơi. Chếp pau sam hom sek o pe thom sư, hom sek pay mưa nư, hom sư pay mưa phu la mưa la veng. Chếp pau tu pên hát tai tang, chếp pau tu pên kẹo tai lô. Pên hát tai lô mưa câu la vang đòn khuẩn, tai tang pay lòng tì câu kim câu ngân la ván vi ơi, vi ơi. Văn này đòn au vi bớc mẹ nông giang, sa au khuẩn bớc cha nông hò, bớc mẹ nông giang, bớc cha nhiệt số pi này đây 75 pi liền tuổi. Pet hạc tai lô pay qua hải đòn khuẩn tai tăng pay qua sông đòn vi, đòn au vi bớc chị ngô giang, đòn au khuẩn bớc cha ngô hò. Được rồi, được rồi. Bạn then ổn định rồi, không cần cho vào nhiều nữa đâu bạn. Không mưa này. Cầu cho mật ong nhá. Rồi, ok. Bạn sợ ông Minh ghen không? Lòng mưa này à ơi, chếp pau ơi, lòng mưa nhăng câu vàng tiếp lửa đàng, chếp pau nhăng câu kim câu ngân là tiếp là số. Chếp pau nhăng phai say đòn nơ khuẩn, chếp pau nhăng phai đăm la đòn na vi. Đòn vi au sí sổ sí tiền, lục bóc lan bóc họ nông giang, lục va lan va mần lộc giang ngô hò. Ching va chếp lông khai mầm pang lông tăng bấm lê, chếp pau nhăng thong phăn cây cô, chếp pau nhăng thong pô cây seng, chếp pau phăn cây cô hòn đeng, chếp pau pô cây seng hòn nông. Chếp lông cô cây quan, chếp lông bấm la cái chêm, cái au nhăng quân bốc lông vắng quân sai lông hài, chếp pau ơi tu péng hổ chăng đông, chếp pau tu cải mũ tu tay súng chăng kéo ơi. Chếp pau nhăng tu pân hổ vang, chếp pau nhăng tu hán hổ kim, pân hổ vang cải quan, hán hổ kim cải chêm, cải au kí cắn kỉ mưa thêm cắn loi mưa pha, cải au kí công nả mưa thêm công pân mưa pha. Cải au kí hán nắc lông văng hán nả lông hài, cải mưa nhăng cắn sưng cắn sạt, bay au cố bưng lăng bưng lai. Chếp au cô bưng lăng bưng lai, chếp au cô bưng tai bưng ta, chếp au khảu mù chếp khảu va, chếp au phăn cây va khảu mù. Khảu mù bóc kin ngai, khảu mưa nhăng mua va lông thẳng kin lầu, chếp au ơi, nhăng hoa qua mùa la xuân, chếp au nhăng mắc may nhị ngột ơi. Lâu lâu lắm rồi. Chếp au ơi, nhăng cam kít mùa xuân, chếp au nhăng cam hồng nhị ngột, chếp au ơi, ching va lông. Chếp au từng tui keo mời là mòn tui thương là mới dơm. Vì lòng du tú thể lòng thương, anh em du lần đồng thương để tăng cần bí tui keo tai mà, tăng cần bí tui thương tai đây. Chếp au lẩu pơk pay khăn khai theo pang, lẩu bên lẩu ngọt pay khăn tai theo lệ. Chếp au nhăng kem nhiệt, kem nhi, kem pỉ, kem nọng, kem pỉ, chếp con, kem nọng, chếp theo. Theo lệ là mì lai dơ̆ng chếp đồ, theo pang mì lai mòn chếp leo, binh chu chếp lệ mì lót tẻo tăng phăn, chếp pang mì lót tăng tăng sòn. Tê này mì thốc pỉ thế gian, tăng này ná thùng vang tu thế ơi. Sai mơ các quân quan lính sĩ, lòng tôi là phủ giòn pang, lòng ai vang giòn lê giòn, au mơ siêu lê lỡ họ, lòng giang siêu pang nông giang mô họ. ƀing tông dọn păng pâu kiêu ngân ƀing Tây chính ngân nau tiếng tinh vọng khoăn cai đàn nau tiếng đàn vọng vì. Vọng ngau là vì bớc mê đồng giang bớc cha nhiệt số 75 pi lên tuổi lô vọng ngau vì bớc chị Ngô Giang Tiêu Lư sam số đảy 48 pi lên tuổi nọng bóc lộc sang năm trai nhiệt số đảy nhì ơi 14 pi lên tuổi nọng bóc lộc sang Tiêu Lư nhì số. Pi là lăn bóc ơi, 13 pi lên khốp ơi. Vọng ngau vì sí số sí tiền, lộc bóc lăn bóc họ nông giang, lăn và lộc vang lộc giang ô họ, phủ à vang, vọng ngau khoăn nhiệt, khoăn nhì, khoăn nhị, khoăn sam, khoăn nhiệt, khoăn nhì, khoăn sí, khoăn sam, sam khoăn chết phek, mọi vì năng năng mạ theo quan. Mọi quan cả năng lăng lơ theo chu, theo binh chu sĩ păng binh quân sĩ lệ, sĩ đây là lệ cõi ma, sĩ đây là păng cõi lai, mà phải mà. Chia lô kiều nhang chắp bên phủ ngài con nằm chắp tay phủ ta chứng ngân nhà cha cai đàn sư ông sư cụ, sư ông sư cụ năng lăng mạ đời nà. Cha ơi nặng lơ san đời hiếu. Cha ơi má hết cốc tam độ sư ông sư cụ hết phủ tam ta. Phủ áo hai cha hiệu sĩ pang, hai thầy cha con nằm sư. Xe áo lê lô có bóc lộc giang siêu păng con là bà lộc phong. Cha ơi, phủ con hiếu xe đây lệ cõi ma xe đây păng cõi lại lộc hiếu ơi chắp bên phủ ngay chắp tay phủ ta ảo chứng bóc lòng che ảo chứng vá lòng đây. Đây mơ hư thấy thơ thấy cha sư ông sư cụ, sư ông sư cụ xe lê theo hiếu bộ thúc vi thị gia, bộ thúc móc mường bần bùa thúc lòng lá bưng phá. Cùng hiếu chắp bên phủ ta cùng thấy thơ đã qua, chắp tay cùng phủ ngay thầy cha đã qua đã rồi. Hôm nay làm khen nhà bà, bà không có đi nữa được đâu. Hả? Bà cũng không đi. Đâu? Đâu, ai đi ngựa là vào đi ngựa đi. Mọi người Việt Nam làm lễ, cũng sinh làm lễ. Chị Liên với lại bác Sơn đi gì nữa? Thế đi à? Chào con nhé. Hinh là anh hay em của Ngọc? Anh à, học chưa? Đến giờ đi ngựa rồi không đủ người đi ngựa thì làm thế nào? Đừng để con này nóng, con này nóng là mệt. Thôi, mình phải im lặng đi bác Mai ạ. Một người nói một câu là thành ra 30 người thôi, cứ chửi nhau cả đêm mệt lắm. Bác Dương nói bé thôi nhé, bác Dương nhá. Để cháu làm phiên nhá. Lòng mưa này à ơi, vèo bọc mưa căn à nó cửa tông. Vèo bọc mưa căn nó cửa tông, vèo hưng vã căn à đàn tô tay ơi. Đi nhanh một tí. Đảo bình tay tung lộ con a quan, đảo bình tay tóc tăng con a chú ơi. Đảo bình căn cờ tên tới đường lăng, na tân ma, tay cờ tên này tới vương na tân bình, sông cai dốc bà sinh, là ba hồi ơi. Lòng kéo là bay lì la lì, quân quan kéo lìa lì rộng dài. Hiểu khai con là khai tần bình, con là mà không tổng không tân là mà ơi. Tân nau la kỳ ma ác chê la pang, tân nau cạc bình quân la chê la lê. Chê au mơ xéo la lê nông giang, chê au mơ xéo la lê lông giang, chê au mơ xéo pang ngô la hò. khân tong nả kin sau. King mà khảu kin sau đa qua, king khuôn khảu kin phải đa đôi.